Alek Patiah Malau, pangulu dari Pasukuan Tanjuang, kaum Datuak Majo Panjang. Hari Rabu tanggal 20 Oktober 2021, dilaksanakan di lapangan, di Medan Bapaneh, lapangan sepak bola Bungo Tanjuang yang terletak di Jorong Ampiario, Sungai Batai. Nah, mudah-mudahan berjalan dengan lancar dan sukses. Doakan dunsanak sadonyo, baiak yang di kampuang ataupun yang di rantau. Iko adolah Alek anak nagari Bungo Tanjuang. Goyang. Desa Baluan. Kalau sabalun, sayo maluncik tes salu. Tes salu, halo. Santiang kue, Dek. Agak lah mungkin nasi tu, doi. Ya, wah. Nampak lambang Bungo Raya Tanjuang ada. Ayo, syuting lagi. Kok YouTube isi tadi ya, Gary? YouTube. Ini benar pada itu. Iya. Kemudian kami panggia Angku Datuak Tumangguang, Pasukuan Koto, Pangulu Pasukuan Koto. Kemudian kami panggia Angku Datuak Rajo Endah, Pasukuan Jambak. Tu Rajo Endah situ, ah. Situ Angku Rajo. Selanggu. Kemudian kami panggia Angku Sara Rajo, Pangulu Pasukuan Katapang nan sajamba sadaun makan jo Angku Datuak Kayo. Berikutnyo adolah Angku Datuak Rajo Dulu, tapi karano gala ndak lakek, mako dilanjutkan. Dilanjutkan ka Angku Datuak Majo Panjang, Pasukuan Tanjuang, yang pada hari kini memenuhi persyaratan, yaitunya dengan Pati Ambalo Pangulu, dengan mandabiah kabau. Kemudian kami panggia Angku Datuak Bangso Rajo yang di Simpang Ampek Jambak. Sebelah kanan, ya. Kanan. Kemudian Angku Datuak Bangso Rajo yang sudah jamin. Selanjutnyo, yang kami muliakan Angku Datuak Labiah dari Pasukuan Koto. Kemudian, yang kami hormati, yang kami muliakan, kami panggia berikutnyo Angku Datuak Pandak. Tik, tik, ketik. Tik, tik, tik. Ketik, ketik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabake Angku Kabali, kabake Angku Manjalelo, kabake Angku Kayo, kabake Angku Indo Sirajo, kabake Angku Janda, kabake Angku Majo Panjang, kabake Angku Labiah, kabake Angku Pandak, kabake Angku Banso Dirajo, kabake Angku Sararajo, kabake Angku Datuak Tumangguang. Apa sih di belakang, di belakang sana, nak? Kabake Angku Tanaruan Putiah. Kabake Angku Tanaruan Hitam. Kabake Angku Datuak Basa. Kabake Angku Datuak Indo Ratu. Kabake Angku Rangkai Marajo. Sambah saujuik dengan simpuah sabarek bungka nan piawai nan reco luruih main daun indak basibak jo basisiah bukan bainggo jo bateh. Salam di Angku ditibokan. Ati salam ditibokan bakeh Angku. Sumengko tumpuan puntiang sangiak di adat nan bapakai nazar kapado nan basamo. Niniak mamak kunjuang salam. Baa di gandang nan ka maningkah, di talempong nan ka manalun, limbago gayuang manganaki sambuik, pusako kato manganaki. Iyo. Aluran di gayuang nan ka manyambuik, isinyo kato nan ka manjawab. Di ateh tanjuang nan bajorok, di bawah suku nan baumpuak, gadang babingkang tanah, kampuang balengkuang aua. Elok balega di nan lapang, rancak batingga di nan dodo. Kok dima ka tarabik nak bijo, kok dima tumbuah. Iko lo nan bana ambo pulangan kabake Tuan Tumangguang. Kabake, lah sampai tu ka Tapang? Bilanglah. Kabake Datuak je lah. Pihak disambah nan manatang, ditiliak malum kato, ditimbang nan reco adaik takilik, cupak jo gantang tabayang, barih jo balabeh kironyo alua, patutan mau dimintak jo bana Datuak ka Tapang di jalang. Yo, pado Allah. Artinyo nan bana pulo di Datuak ka Tapang itu kini madok ka badan diri ambo. Di ateh tanjuang nan bajorok, di bawah suku nan baumpuak, gadang babingkang tanah, kampuang balingkuang aua. Limbago duduak di nan rampek, rundiang ditariak jo ukuran, kato lelah sipaik mananti malah ambo, bana baitu kato Datuak? Sabananyo. Sapanjang kabanaan Datuak nantun itulah kato sabananyo, kalau diinok dimanuangkan, ya Allah, sanangnyo ati, sajuak di dalam kiro-kiro, sunyi di dalam paratian. Tapi samantang pun baitu, ko di ambo itu kini. Dek lah ka baambiak duduak baiyo barinjiang kato jo mupakaik, insya Allah mananti elok satu ah. Iyolah, sampai tuan, kabake tuannyo malah. Iyolah. Pihak disambah nan mandatang, ulu jantuang lipo bakuruang, lubuak hati tapian mato, suntiang pamenan bundo kanduang, mangkuto di alam pulo pajo. Tapi samantang pun baitu juko nyo tuan itu kini, cucua ka bumi tampak nyato, gumilang ditimpo paneh garang, mamutiah bungo sakambang api. Sapihak bunyi nan didanga, rupo nan diliek, dak ka mahukum di ateh kato, ka manyiang tampek nan tumbuah, manimbang tampek nan ado tumbuah sarupo iko. Dak ka baambiak ukua jo jangko, isinyo barih ka balabeh, insya Allah bana dinantikan, bana bak kato tu. Iyo bana tu, Wak. Sapanjang kabanaran nantun lah dalam barih jo balabeh di lingkuang adaik jo pusako. Tapi samantang pun baitu juko nyo ambo itu kini. Sapik duo, guntiang pun duo, katigo jalan baginyo, lilik tido, sumbiang pun tido, paik lah tibo di barihnyo, insya Allah ambo palega bunyian. Salam simak satu, ah. Amanyo Datuak Manggung Itam. Kabake Datuak Manggung Itam. Sungguah pun Datuak surang nan taimbau, duduak bareda di nan lapang, basanda ka tali taguah, dalil firman di Quran, salam di Datuak ditibokan. Artinyo, nan kan salam nan kan ditibokan, kalau manyiang di nan tumbuah, kalau manimbang di nan ado tumbuah sarupo kini. Dek karano lah manitah pulo silang bapangka karajo nan bapokok kapado kito si alek jamu. Buah panitahan baliau nantun didanga lah baiak bunyi, dipandang lah elok rupo. Kurang tak ado ka panukuak sentiangnyo, kurang tak ado ka panukuak sentiang bananyo dibawo. Artinyo, nan manjadi bana pulo di ambo itu kini, kok dima ka tarabik nak bapadi, kok dima ka tumbuah nak babijo, ayo dalam timbangan Datuak lah, ko salah bana pulang. Lorong jo sambah nan mandatang, talimpah di muko nan rapek, tatabua di muko nan rami, didanga lah samo baiak bunyi, dipandang lah samo elok. Ruponyo nan jadi bana pulo di Datuak itu kini, karano lah manitah silang nan bapangka taradok kito si alek jamu. Buah titah baliau nantun kok bunyi lah samo kito danga, rupo nan lah samo kito liek. Manuruik di adaik nan bapakai, limbago gayuang mangandaki sambuik, limbago kato mangandaki jawab. Aluran di gayuang nan ka manyambuik, isinyo kato nan ka manjawab, kok dima ka tumbuahnyo nan bak bijo, kok dima nan ka tabiknyo nan bak ibaraik padi, nak dalam timbangan nan barisiko, bana baitu kato Datuak. Sapanjang kabanaran Datuak nantun itulah kato sabananyo, jikok diinok dimanuangkan, ya Allah, sanangnyo hati, sajuak di dalam kiro-kiro, sunyi di dalam paratian. Tapi samantang pun baitu, jikok di ambo itu kini, mungkin jo patuik ka pidoman, ukurannyo barih ka balabeh, sakato jahek nan ampek. Angin sunyi garakan tanang, manjolai pucuak nan baguluang. Dek janiah pintak kan buliah, dek luruih kandak babari, dek jaguang bukan sabatang, dek padi bukan satangkai. Pipik jo balam bukan saikua. Naknyo salayok samo tabang, naknyo sabondong samo lalu, pulang maklum bakeh Datuak. Iyolah sampai Tuak Manghitam, ka bakeh Tuak Manghitam lah. Ditiliak, dikanang-kanang, dipikia, dikiro-kiro, manarah aluran garih, barundiang supan santun, bakato basadiah bana. Artinyo, nan manjadi bana pulo di Datuak itu kini, hadok ka badan diri ambo nan bak santano bungo manggih, sajak putiak mambayang merah, babuah di ujuang dahan, dititi dahan nan lampai. Buah masak ratak di tangan, isi putiah bakarang limo, manih nak samo kito kicau. Kato talatak dalam barih, alua disimpan di limbago, baribuik duo dek pangulu. Limbago duduak di nan rapek, rundiang diambiak jo ukuran, kato diambiak jo mupakaik, kan bana baitu. Sapanjang kabanaran Datuak nantun lah dalam barih jo balabeh di lingkuang adaik. Tapi samantang pun baitu, jikok nyo ambo itu kini, cucua ka bumi tampak nyato, gumilang ditimpo paneh garang, mamutiah bungo satuang. Sapiak bunyi nan didanga, rupo nan diliek. Lah ka maukua di ateh kato, lah ka manyiang tampek nan tumbuah, lah ka manimbang tampek nan ado tumbuah, sarupo iko kini. Insya Allah, ambo pakai supaya nanti tu. Bilanglah. Lorong di sambah nan mandatang, ditiliak bakulum kato, ditimbang nan reco adaik, takilek cupak jo gantang, tabayang barih jo balabeh, ruponyo alua bapatuik. Artinyo, nan jadi bana pulo di Datuak itu kini, cucua ka bumi tampak nyato, gumilang ditimpo paneh garang, mamutiah bungo sakambang api. Sapihak di bunyi nan didanga, nak maukua dari kayu, nak mahukum di ateh kato, manyiang di tampek nan tumbuah, manimbang di tampek nan ado tumbuah, sarupo iko kini. Lah ka basuri tauladan bana, bayangnyo adaik nan bari, sawajah sampan bayang mandayuang, insya Allah likau nanti, kan bana baitu, Datuak. Sapanjang kabanaran Datuak nantu, itulah kato sabananyo, lah dalam barih jo balabeh, dari lingkuang adaik jo pusako. Tapi samantang pun baitu, jikok di ambo itu kini, sapik duo guntiang pun duo, katigo jalan baginyo. Lilik tido, sumbiang pun tido, paik lah tibo di barihnyo, insya Allah ambo ambiak dek bunyi, Datuak. Ka bakeh Pak Datuak lai. Ka bakeh Pak Rundiang. Di ateh sambah jo titah, taratik mujilih, lilo jo sopan, maoh dipintak. Jo bana jo Pak Ambo. Artinyo, nan jadi bana pulo di ambo itu kini, karano lah duduak baiyo antaro Datuak Katapang jo ambo. Duduak ka baliau paiyokan, iyolah sawajah di gayuang nan ka manyambuik, isinyo kato nan ka manjawab. Aluran di gayuang nan ka manyambuik, isinyo kato nan ka manjawab, kok dima ka tumbuahnyo nan bak bijo, kok dima nan ka tabiknyo nan bak ibaraik padi, nak dalam timbangan, ko lah bana, Bang. Sakiro nak. Ka bakeh Angku Datuak Panguitam. Diak disambah nan mandatang, talimpah di muko nan rapek, tatagua di muko nan rami, diagak di dalam ati, ditimbang dalam itiek, lah manuruik alua dangan patuik, maaf dipinta. Nagari banamo Tanjuang Alam. Dituruik salah satunyo nak mancari rundiang nan saiyo, mancari kato saukuran, nak supayo mananti malambokan bana baitu, Datuak. Sapanjang kabanaran Datuak nantun, tulah kato sabananyo lah dalam barih jo balabeh dari lingkuang adaik jo pusako. Tapi samantang pun baitu, jikok di ambo itu kini cucua ka bumi tampak nyato, gumelang ditimpo panai garang, mamutiah bungo sikambang api. Sapihak di bunyi nan didanga, sapihak di bunyi nan didanga, nak maukua di ateh kayu, nak mahukum di ateh kato, nak manyiang di tampek nan tumbuah, manimbang di tampek tanah do, tumbuah sarupo iko kini. Lah ka basuri tauladan bana, bayangnyo arek nan bari, sawajah sampan mandayuang, salah ambo pakai sampek mananti. Iyo, lah sampai di Datuak. Sakiro lah. Lah pakai itu Datuak je lah. Iyo, manitah. Ditiliak galombang angin, tapilek bintang nan tujuah, sapakat lahia jo batin, ka sasi bana nan sungguah, maaf dipintak lai jo bana, ko Datuak di jalan. Arati nan manjadi bana pulo di angku Datuak itu di tadi, nan bak santano urang balayia, pandai maniru manuladan, alam nan leba ka ditunggua, basangketo riak jo galombang, badandam ombak jo pasia. Sapasai riak manguluang, galombang mamacah juo, antah pabilo ka kariangnyo aia, tagah dek paneh nan sasinga, diambuih angin ka utaro. Satinggi udaro sajuak, jatuah ka bawah jadi hujan, mangalia ka anak sungai, ka lauik juo kumpul. Samanyalang riak baralun, samalaki puyah ka muaro, insya Allah nak manantikan bana baitu. Di kabanaran lah angku Datuak nantun, bagai dilukis digambarkan, tubuah takilek caramin kino, langgam sudah sampan tarbao, lah manuruik alua dangan patuik. Tapi samantang pun baitu, jikok di ambo itu di kini, dikilia sakinan tajam, dikilia di tapi pantai, barih balabeh pado angku Datuak nan mudo, sempat mamakai, insya Allah. Kita ambil dokumen di daerah pangulu yang pakai lapiak. Pidoman ukuran barih ka balabeh, sakato jahek nan ampek. Angin sunyi garakkan tanang, manjulai pucuak nan baguluang. Dek janiah pitakan buliah, dek luruih kandak ka babari, dek jaguang ndak sabatang, padi ndak satangkai, pipik jo balam ndak saikua. Nak sabunduang samo laju, nak sayok samo tabang, pulang sajo maklum pado Ngku. Iyo, lah sampai tu, Ngku. Iyo, bilanglah, Ngku. Laluan. Di ateh sambah manyambah, nan randah dianjuang tinggi, nan ketek diamba gadang, maaf dipintak lai jo bana, Ngku Datuak. Iyo. Arati nan manjadi bana pulo di angku Datuak itu di tadi, tolak ka badan diri. Taluak jo liku patuik dijalang, tanjuang jo pulau patuik ditampuah, mancari bulek nan sagiliang, mancari pipiah nan satampiak. Di ma nan ka tumbuah ibarat bijo, di ma nan ka tabik nan ibarat padi, pandang jauah nak dilayangan, pandang ampia nak batukian, nak balega bunyi, ambo risikokan bana baitu, kata. Iyo, sampik tatabua di muko nan rami, didanga iyolah baiak bunyi, dipandang dek rupo. Ruponyo nan di bana pulo di angku itu kini, kumbang ka balega di bungo kambang, anjuang ka balayia di angin timur. Ka bana harun garih barundiang, sopan jo santun bakato, basandi bana. Baa tumbuah sarupo iko kini, dek ka baambiak suri tauladan, banang bayangnyo adaik ka badiri, sawajah sampan mandayuang, insya Allah lai ka mananti ka bana itu iko. Sapanjang buah kabanaran Ngku nantun, jikok dinok dimanduangkan, ya Allah, sanangnyo ati, sajuak dalam kiro-kiro, sunyi dalam paratian. Tapi samantang pun baitu, jikok di ambo itu kini, ukua jo jangko ambo mintak, barih balabeh Ngku bari, insya Allah ambo bawa baliak ka Ngku. Hah? Hah? 5.000. Pak. Sampai situ. Tak semua. Haji. Apa, Ji? Iyo, Ki. Aja ni, Ki. Awak benar ni, Bang. Awak atas. Pecahnya bilang ni, deh. Iyo. Emang lah panik, Ki. Gini, deh.